Huh? Wala pa masudlan, ina. Fresh ka pagali pareho sang isda ang monarkiya mo ba? Oh, shit. Nagapula-pula ang pamani. Oo, ganina yan. Oh, sige. Kaya sa buto mo, Oh, shit. mo. Masakit nga ka namit. Ari pagit ang mas namit ay. Pinasupot mong pasas ko. Hinaya ng hapdi, aragay. Sige lang. Pagustuhin lang ko nga magpaayaw sa imo. Gusto lang ko pala. Kinapiti-piti mo pa sa ko kapasas. Makoy. Isda! Isda ka mo da! Sampat kita sa daan ninyo sa pamahaw, kag panyaga, kag panyapon! Fresh ka pa! Nagapula-pula! Pareho ka fresh ka, kagapula sa nagalibod! Isda! Isda! Tagpila ka, miss? May, ha? Tagpila ang tuloy mo, miss? Tago chinta lang, sir. Barato na ina, sir. Mo bala. Pwede ito nga lang? Himuan na lang isa ka kilo, sir. Bulig mo na lang sa akon. Oo. Kaya na pa ako nagapatial sa init. Ati, sige. Himuan na lang isa ka kilo, Amo na iya, sir. Dali lang git, sir, ha. Putson ko lang, sir, ha. Okay. Ari, sir, oh. Madam, maging nga salamat, sir, ha. Ay, salamat man. Miss, ano galingalan mo? Ha? Kwan. Ako si Vilma, sir. Ako naman gali si Makoy, Dugay ka na nagalibot sang isda? Ano, abik ito, bago tama lang ka nakita diri sa lugar namon, Kwan. Oo, sir. Bago lang abi ako nakalibod diri sa lugar ninyo. Medyo nalayuan abi ako, sir, eh. Kuna mo, kapisan gali sa imo, Kinanglan na abi magpisan, sir. Sabagay. Pigado lang abi kami. Ano pa? Kinanglan gid mangita sang kwarta. Maayo ka mo yan, sir, kay damo ka mo kwarta. Hindi nyo na kinanglan mga budlay. Ha? Hindi bala, balay nyo ina, ho? Daw dira ko, abi ko nakita nga nagwa, sir, eh. Ha? Ay, oo, balay namon ina. Teko na mo, damo ka mo kwarta, sir. Kayo, ho? Kadako sang balay ninyo. Sige, sir Makoy, Salamat gid liwat sa pagbakal, ha. Malakat ako kay malibod pa ko nga daan. Ay, wala sa problema, Libod di bala permi kay mabakal gid ko. Kago gali. Pakyawon ko na rin na tanan, Sir Makoy? Sigurado ka, sir? Oo, agod makapuli ka na sa inyo sang timprano kag makapahuway ka na. Sir, pamadamo gid ka salamat, sir. Madamo gid ka salamat. Welcome, Tungod kay Sir Makoy, nakapauli ako temprano sa balay kag malikpayon gud ako nga nakapauli sa balay kag ginpay balo ko na isa kay nanay kag kay tatay. Nay, tay! Taya rin ako! Nay! Oh, nga temprano ka pa? Ubos ng isda mo? Oo, nay. Ginpakyaw sang gwapo kang manggaranong nga lalaki dito sa gindibudan ko sa subdivision. Ano? Oo, nay. Abi ko gani, wala sang may mabakal dito. Pero maayo na lang kay ara si Sir Makoy. Kabuot bala sa iya, nay. Kabuot kaya sa iya, nay. Ay, abaw. Daw ka namin isang yuho mo. Oho, ang mga mata mo, doon shine. Hindi ka magsiling nga crush mo ang lalaki nga ato. Nay? Naloyag ka sa iya? Ba, tay? Wala tay, Wala, Kung naluyag ka sa iya, wala man na sa problema sa amon ni nanay mo, Mas gusto gani namon nga makapamana ka sa manggarano, nagud sina, magmaayo man pangabuhi mo, kag makali na kita sa kapigaduon nga ini, hindi bala nay? Oo. Husto si tatay mo, anak. Gani magbalik-balik ka dito libod na ka, agud maluyag man sa imo. Tay? Praktikal gikatama si tatay Papa J, bisan hindi pakilala gid ang lalaki, okay lang gyapon Ang importante damo kwarta. Gani naglibot ako liwat sa subdivision kag nagalaong magpakaliwat si Sir Makoy sa akon. Isda! Isda ka mo da! Isda! Vilma! Ba? Sir Makoy? Oo, ako. Abi mo? Kaya na ko pa ikaw ginahulat nga maglibod rin. Ano, abi kayo nidlaw ko si mo sa ginabaligya mga tuloy. Sir? Pwede, hindi na ko bipagtawga nga, sir. Makoy na lang bala. Ate, sige, Makoy na lang Kwan, hindi na ako magpadugay-dugay pa, ha? Vilma, liyo ko pa balo sa imo nga sa pamatsyag ko.
Kuan, daw nahulog ng buot ko sa imo eh. Kuan, sugod abis ang nakita kag nakilala ko ikaw. Ay, daw hindi ka na madula sa pinsar ko eh. Kuna mo, pareho gali kita. Ano? Kuna mo? Kita na? Oo, Makoy. Vilma? Kay nga abi padugayan pa kung pareho man lang kamo nagapalanggaanay, di ba? Kag isa sinakadlaw Papa G, ginahagad niya ako nga magpalajing house kag nag-upod man ako sa iya. Makoy, nga diri mo ako gidala sa lodging house. Nga hindi na lang sa balay ninyo. Ha? Kuan, strict aming parents ko eh. Ilabi na gid si mami. Kung may balaan niya nga... Nga nobya mo ako. Oh, Nga nagdubya ka sa isa kapigado. Maakig siya sa imo. Kag palayason ka niya sa inyo balay. oh. Pareho sa mga teleserye nga nalantawan ko. Ha? Oo. Gusto ka. Pero hindi ka magkabalaka. Kaysa uli, mabaton ka man nila. Hindi bala? Amo man ina sa teleserye? Happy ending? Husto ka. Gani subong. Hindi na pagpaminsaray na. Okay? Dali di bala kay. Dumano na gid ako sa imo. Vilma. Makoy! Kag of course Papa G, natabo kami ni Makoy. Tungod wala ginamon mapunggan ang kainit nga amon na batyagan. Makoy! Ba? Wala pa masudlan Ba? na. Fresh ka pagali pareho sang isda ang monarkiya mo ba? Oh shit! Nagapula-pula ang pamani. Oo, ganina yan. Oh sige. Hagyan sa buto mong Oh shit! Nasakit nga ka namit. Ari pagid ang mas namit ay. Kinasupot mong pasas ko. Hinaya ng hapdi, aragay. Sige lang. Pagustuhin lang ko nga magpaayaw sa imo. Gusto Shit! mo ba? Kinapiti-piti mo pa sa akong kapasas. Makoy! Nagpauli ako sa balay Papa G nga medyo nagabaka-baka. Pero may lang kay wala ining patalupang ni nanay kag tatay. Pero ang manghod ko Papa G, grabe gid ang imuta di sa akon mo. Bati ko sila ni nanay kag tatay nang. May nobyo ka na kuno nga manggaranon? Makoy kuno ang ngalan? Ha? Oo. Tingala, kuman nga nagabaka-baka, kagid kay. Nabuka, nagurabang girahan mo na. Baba mo. Basi mabatian ka nila nanay kag tatay. Okay lang na Ay importante, panindugan ka niya nang ilabi na kung magbusong ka. Nga daw wala ya plano si Makoy nga ipakilala ako sa ila. Naka-doorbell na ako. Kabay lang ang mahangpan ako ni Makoy sa buhaton ko. Ano tani, Day? Sino ka? Hello, ma'am. Ara si Makoy. Si Makoy? Oo. Ara sa sulod. Nga tani. Kwan, nobya niya ako. Sa lugar. Magbuta man lang ka nakita diri sa lugar namon eh. Kwan, oo, sir. Bago labi ako nakalibot dali sa lugar ninyo. Wala ko dulo po to. Magbuta man lang ka nakita diri sa lugar namon eh. Kwan, oo, sir. Mayo kayo mo, sir, ya? Hindi na lagi makita sa kwarta. Isa sa nakadlaw Papa G, ginahagad niya ako nga magpalajing house kag nagaupod. Kay nga abi padugayan pa kung pareho man lang kamo nagapalanggaanay, di ba na? Oh shit! Kaya sa mo uraro. Oh, shit! Tanti rin sa ako. Nagapula-pula ang pamani. Oh sige. Bati ko nang. Meron ka man Pero ang manghod ko Papa G, grabe gid ang imuta di sa akon mo.
nga ay kay nakahibalo. ikaw na. Ato ba mo naglikana niya? Kay kahibalo ako.